I ma na mangaramoti jala mangarajai ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Syalom, amang inang. Horas. Amang inang na hinaholongan, naposo bulung, andorang so tajaha na gabe turpuk jamita di hita, hupatandahon hami ma dirinami, amang inang, nang pe naung tarsurat adong di warta jemaat. Ia goarnami i ma Pendeta Naomi boru Sitompul, hami manghobasi di Gereja Punguan Kristen Batak. Jadi adong nangkaning kesalahan dalam penulisan di warta, Punguan Kristen Batak. Jala memang di daerah Menteng, alai belum Jakarta Selatan itu, amang inang, ya. Masih Jakarta Pusat. Tapi nggak apa-apa, itulah manusia, pasti ada salahnya. Molo hami, asalnami, amang inang, sian Pahae, Pahae Jae. Adong ise par-Pahae, amang inang? Horas ma molo songon i. Parpangaloan, molo inang Pangintubu, boru Siahaan. Ba molo amang parsinuan, tetap do marga Sitompul. Nuaeng natuatua i holan omak nama na, puji Tuhan, sehat, anggo bapa nunga jumolo. Songon i ma, amang inang, perkenalan singkat, molo naeng adong naeng sisungkunon manang na berbahas-bahas, annon ma dung simpul parmingguonta. Saonnari, amang inang, sahat ma hita tu hata ni Debata na naeng dipangkulingi hita, i ma sian Psalmen bindu 68, mamungka sian ayat 25 sahat tu ayat 36. Tajaha ma, amang inang, secara responsoria. Hami ma manjaha ayat na bernomor ganjil, amang inang ma manjaha ayat na bernomor genap. Di bawah perikop, habobongot tu bagas habadiaon mangolophon hamonangan. Nunga diida nasida habobongotmu, ale Debata, habobongot ni Debatangku, rajangku tu bagasan habadiaonna i. Parjolo angka parete, di pudi angka parsarune, di tongatonga ni na marbaju, angka na mamalu do ahu. Pinuji ma Debata di bagasan angka luhutan, Tuhan i, hamu ale angka na sian mual ni Israel. Disi do si Benyamin siangkudan pangarajai nasida, angka induk sian Juda pe pasimpa, angka induk sian Sebulon, angka induk sian Naptali. Ditonahon Debata do hagogoonmu, sai pargogoi ma ale Debata na pinatupam tu hami. Ala jorom na di Jerusalem taruhonon ni angka raja do sogot silehonlehon tu Ho. Sai songgahi ma buean na di tolong i, angka jonggi na marhoron rap dohot angka anak ni lombu ni angka bangso, asa dioloi nasida patu mangalehon jombal bahal, ibana paserakhon bangso angka na mangkalomohon hamusuon. Ro do sogot angka na sumangap sian Misir, Kus pe hapogan do marsomba tu Debata. Hamu ale angka harajaon di tano on, endehon hamu ma Debata, palu hamu ma parhinaloan mamuji Tuhan i. Ibana marhitehitehon langit di langitan sian na robi, ida ma pangiaronna ma soarana na gogo i. Sai lehon hamu ma hahormaton tu Debata, hamuliaonna i do gumomgom Israel, jala di angka banua ginjang sahali do hagogoanna. Songkal do Debata, ro sian ingananna angka na badia i. Debata ni Israel do Ibana, silehon hagogoon dohot hamuliaon tu bangso i. Pinuji ma Debata. Sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan, diberkatilah kita yang membaca, merenungkan, dan melakukan firman Tuhan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Amang inang yang dikasihi oleh Kristus Yesus, sadari on nunga masuk hita tu Minggu Palmarum, Minggu Maremare. I ma minggu terakhir andorang so masuk hita tu parningotan hari hamamate ni Tuhan Jesus, i ma di Jumat Agung. Minggu Palmarum ini, amang inang, mengingatkan peristiwa Yesus ketika memasuki Yerusalem. Nangkaning nga tajaha di epistelta bahwa Yesus menaiki keledai dan disambut oleh banyak orang. Dan Yesus disambut dengan ditaburkan daun palma. Molo tabereng, adong do di hurianta, di gerejanta te, amang inang? Uli do dibereng, amang inang? Asa tanda tong na Minggu Palma sadari on. Ya. Jadi jangan anti kita dengan sesuatu yang, ai boasa adong i so ramba-ramba, unang inna tong. Ramba-ramba aha do on, unang inna. Itu menandakan itu adalah kita sedang Minggu Palmarum. Ya. Molo di Jumat Agung antong ndang mungkin baenon be bunga apa, daun palma. Molo di huria nami, bagok do hampir altar i tu daun palma. Na nioraan do tong. Ndang lagi konteks apa kita sekarang. Holan songon on pe uli do kan? Tor diboto do, oh, sekarang Minggu Palma atau Mare-mare. Di penyambutan Tuhan Yesus didok disi, "Hosana, Hosana, diberkatilah Dia yang datang dalam nama Tuhan, Raja Israel." Laos i do, amang inang, di tingki on, di sadari on, naeng do hita dijou, diajak laho manomu-nomu Jesus i. Molo nga ro Jesus i saonnari, siap do hamu, amang inang? Tutu ma i. Bege Tuhan. Tutu, jangan bermain-main. Molo ro Tuhan i, olo do, boi do hita songon nangkaningan halak Yerusalem, "Hosana, Hosana," inna, las rohana. Unang tong, nga ro Jesus i mabiar ala ni godang ni dosangku. Unang inna tong. Ingkon songon halak Yerusalem do hita manomu-nomu haroro ni Jesus i. I do tong. Artinya kita siap sedia kapan waktunya. Sekaligus, amang inang, molo Minggu Palmarum on bentuk pengakuan kita kepada Yesus bahwa Dia adalah Allah yang akan menolong saya dan amang inang naposo bulung sekalian untuk bebas dari ikatan dosa. I do tong, pengakuan. Nangkaning andorang so jamita, adong do pengakuan iman tahe? Aha ma na parjolo? Ahu porsea tu Debata, na paduahon tu Jesus, na patoluhon tu Tondi. Unang asal dipandok, amang inang i. Ahu porsea tu Debata Jahowa, sitompa langit dohot alai. Holan pengakuan dipamangan do i, alai anggo pangalahona so i nama ginjang ni naeng dipatudos dirina dohot Debata. Ahu porsea di Jesus Kristus, inna kan? Alai parbue ni pangalahona ganup ari songon dia? Ndang porsea tu Tuhan Jesus. Molo angka na denggan tabo dope kan? On na maralo do tong tu partondion. Na patoluhon, ahu porsea tu Tondi. Alai ndang adong dame di bagasan rohana. On ma tong. Asal dipandok. Ahu porsea tu Debata Jahowa. Ahu porsea tu Jesus Kristus. Ahu porsea tu Tondi Porbadia. Alai mula sian on marbadai. Nga na ro marbadai do amanta mungkin inang di jabu, manang inang do amang di jabu. Mula tong marbadai. Oh, berlanjut kita tadi ya. Nah. Alai ahu porsea tu Tondi Porbadia. Mana pengakuan kita? Mana janji kita, komitmen kita mau percaya kepada Tuhan? Hati-hati. Jangan asal dipandok. Ya. Unang asal dipandok tong. Songon topik ni minggu di hita molo di bahasa Indonesia, mengakui kekuasaan Allah. Lehon hamu ma hahormaton tu Debata. Mangalehon hahormaton tu Debata, amang inang, i ma na marlapatan, ndang adong be keraguan di bagasan roha. Ahu porsea tu Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i. I do kan? I do na mate di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, na mulak, na manaek. Porsea do hamu i? Asal ma tutu. Ya kan? Asal ma tutu. Jadi jangan ragu. Molo nga porsea tu Tuhan Jesus, tu surgo do anang, na godangan dosangku, inna muse. Caranya mangalehon hahormaton tu Debata, i ma patuduhon penghormatanta tu Debata. Na marlapatan meletakkan kuasa kekuatan kita manusia di bawah kekuatan dan kuasa Allah. I do tong. Molo nga taakui Debata do sitompa langit dohot tano on, unang be tong mangasangi. I do kan? Goarna pe Debata do na manompa langit dohot tano on, hape ro hita mangasangi. Bah, boha do na molo mangasangi? Tadokkon ahu porsea tu Jesus Kristus inna, alai ndang adong holong di bagasan rohana. Mengakui bahwa itu benar, tapi dalam tindakannya tidak melakukan kebenaran. Antong amang inang, di Minggu Palmarum manang mare-mare, di tingki on dilehon do hita topik ni Minggu, i ma lehon hamu ma hahormaton tu Debata. Songon dia do mangalehon hahormaton tu Debata? Jala aha do alasanna? Alasan na parjolo amang inang, i ma Allah hadir dan bertakhta di tengah-tengah umat-Nya. Sungkun-sungkunku amang inang, porsea do hamu adong Tuhan i saonnari dison? Tutu. Puji Tuhan. Molo na porsea do hita, dison do nuaeng Jesus i rap dohot hita, tapatuduhon ma songon dia hita menghormati Ibana. Unang antong mar-HP-HP. I do? I do tong. Paso HP i, annon pe. Satongkin do marjamita. Sekitar 50 sampai 60 menit. Leleng do i? Ma, marungut-ungut. Alai porsea do adong Jesus. Ya kan? Hormati ibadah itu. Karena kenapa? Di dalam ibadah itu Allah hadir, Dia yang berkuasa atas kita semua. Amang inang, coba ma jo tabayangkon da, amang paragenda nangkaning, amang i do manguluhon liturgosta kan? I do. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 802, ayat 1 sahat tu udutna, inna. Ala ni gogo ni amang i do i? Daong. Ndang ala ni gogo ni amang i, nuaeng makana tunduk hita tu amang i. Laho mangoloi hatana, tapuji ma Tuhan i. Enggak. Bukan karena kehebatan amang Hutagaol, makana boi hita mangoloi hatana marende, hita marende. Tahatindangkon ma, tahatindangkon. Ya kan? Ra martangiang ma hita, martangiang. Itu bukan karena kehebatan amang Hutagaol, tapi karena amang Hutagaol, saya dan kita semua di sini dipenuhi kuasa. Amin. Itu. Bayangkon hamu ma amang inang, molo ro amang Hutagaol i do. Marende ma hita, tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor piga nangkin parjolo? 573. Adong ma ro tondi na hodar songgop isan mangalo. Anggo so olo ahu inna. Anggo so olo ahu ho mangatur inna, boha? Rusuh nggak? Alai itulah besar dan hebatnya kuasa Tuhan. Itu. Molo naeng tahormati do Debata di bagasan parsaoranta, unang antong mondok-ondok. Na i do. Mangkar do na bodari nang pandita, bahenon. Alai marbinege do ahu, inna. Tarboha ma hira-hira i kan? I do tong. Molo naeng menghormati Debata do hita di bagasan parpunguanta, unang antong pikiranta bercabang. Weh, annon arisan, hape karupuk ni mie gomak so hugoreng dope. Hape ndang hucuci dope aha nangkaning, weh, beha dia te. Hah, boha dia te? Unang antong. Itu nggak menghormati Tuhan. Menghormati Tuhan adalah duduk manis, dengar firman Tuhan dan memuji Tuhan. Ahu salut do nangkaning tu punguan na parjolo markoor, punguan aha ate santabi amang? Mary Choirs. Adong nangkin saotik kendala, betul inang, amang? Tapi perhatikan, Roh Kudus, Roh Allah mengendalikan kita. Adong na muruk? Paling saotik bisik-bisik ate. Ai na mahua do i, inna. Ai saotik do memang. Ai na pola gabe na muruk. Iya kan? Coba molo torrimas. Ai tu pamate ma bluetoothmi, ai mangarunduti ninna. Iya kan? Tapi karena ada kuasa Roh Kudus dalam diri kita masing-masing, holan bisik-bisik saotik ma. Dung i tanikmati ma muse lagu i. Betul? Adong na so menikmati lagu ni punguan i nangkin i? Ndang adong na berani pasti. Pasti kita nikmati. Karena di dalamnya ada pujian, di sana ada hidup Roh Allah dan Dia senang untuk dipuji. I do tong. Naposo bulung, jangan main-main handphone. Ya, itu cara menghormati Tuhan. Kenapa saya bilang begitu? Amang inang mungkin seorang pekerja. Naposo bulung mungkin bekerja. Posisi misalnya kita bawahan, bawahan posisi. Ada atasan. Dia sedang berbicara, lalu kita main handphone. Kayak mana kira-kira? Ndang rimas? I do, rimas do kan? Molo halak Batak ra, ai so adong do hutu-hutumu. Jolma mangkatai, lei pami ma po HP-mi, inna on na do kan? Naung tung burju do Tuhan i. Ditilik-tilik saotik handphone i, ya kan? Atau posisi kita sebagai atasan, kita mau bicara sama bawahan. Mar-HP ma bawahanta i, hita atasan. Gimana kira-kira? Lak hutindos ma annon ho, laos so kaluar gajim, inna kan. Songon dihargai ho jolma mangkatai. Itu nggak menghormati. Apalagi lah saat kita beribadah, waktu yang khusyuk, bahkan kita diundang Tuhan untuk masuk ke gereja ini. Kira-kira hita do na diundang Debata, manang hita mangundang Debata? Hah? Hita do diundang. Siapa kita mengundang Tuhan? Hita do tong diundang Debata. Jadi unang pajogar rohanta, ringgas marminggu. Marminggu hamu, bege hamu jamita i, marende hamu. Itu menghormati Tuhan. Kalau kita tidak menghormati Tuhan, udah diundang, udah diinikan, udah dikasih kesempatan untuk menikmati berkat Tuhan, ro dope hita sijogal baut dohot sijugul-jugul. Cobalah. Tapi Tuhan masih memberikan kita, hamauliatehon ma, amang inang. I ma na parjolo, na paduahon. Allah itu berdaulat atas segala bangsa. Porsea do hamu, amang inang, bahwa Tuhan i do nampunasa ngolunta? Porsea. Porsea do hamu bahwa Tuhan i do na patupahon saluhutna di bagasan ngolunta? Porsea do hamu, amang inang, sian ujung ni simanjojakta sahat tu simanjujungta, aha ni Tuhan i do sude i? Antong unang ginjang rohanta. Unang ginjang rohanta. So tung ipiltik Tuhan i annon. Holan sahali mamiltik pe, udahlah, habis kita. Allah berdaulat, Allah berkuasa atas hidup semua orang. Tidak terbatas, bukan hanya Israel, walaupun bangsa Israel adalah bangsa pilihannya Tuhan. Alai berdampak do i tu hita, betul? Relevan kasih Allah itu. Dia berkuasa, Dia berdaulat, Dia memerintah atas kita. Makanya molo tabereng, amang inang, nangkaning di turpuk na tajaha i, songon dia si Daud, ya, songon dia si Daud menunjukkan ekspresi kesenangannya, bersyukur karena dia memperoleh kemenangan. Boha do molo dapot hamu, amang inang, na pinarsinta ni rohamuna? Las do rohamuna? Las. Alai untuk hal yang positif da, unang antong monang martogel, lak jingkrak-jingkrak, bertobat. Ya, bukan begitu. Bukan begitu cara kita bersyukur. Oh, nga monang be dapot au si lima angka, na songon, oh, bukan. Tetapi menunjukkan ekspresi kemenangan kita bahwa setiap hari saya dan amang inang naposo bulung dibebaskan, dikasih kesempatan untuk menikmati hari yang baru. Adong di ayat nangkaning 28 sahat tu ayat 31, molo taparrohahon nangkaning turpuk ni jamitanta i. Daud di sana di ayat 29, aha didok disi, amang inang? Ditonahon Debata do hagogoonmu, sai pargogoi ma ale Debata na pinatupam tu hami. Sebuah ungkapan dari Daud bahwa dulu, sekarang, bahkan esok, Daud pasti akan mengalami satu pergumulan, persoalan, masalah. Tapi Daud meyakini bahwa sumber kekuatan, kekuasaan itu hanya daripada Allah. Itu hebatnya Daud. Itu luar biasanya Daud. Dia tahu di ayat 31, di sana digambarkan, amang inang, bagaimana molo di bahasa Indonesia, ayat 31 didok disi, "Hardiklah binatang-binatang di teberau, kawanan orang-orang kuat, penguasa-penguasa bangsa-bangsa, injaklah mereka yang mengejar perak, serakanlah bangsa-bangsa yang suka berperang." Sipata, ala menek do hita, mabiar do hita tu na balga. Ala pogos do hita, mabiar do hita tu na mo. Alai na naeng sidohononku dison, amang inang, kekuatiran apa yang kita alami saat ini? Ala pogos hita minder, ala birong galot songon au minder, ala kariting songon obukku minder, mabiar. Jangan. Karena semua Tuhan sudah berikan, Tuhan sudah rangkai, Tuhan sudah buat begitu indah, sehingga saya dan amang inang berharga di mata Tuhan. Jangan takut. Ise son na mengalami pergumulan? Pasti sude. Ise na so mengalami pergumulan? Ndang adong? I ma da, hurip adong asa turuk i na manjalang. Ndang adong kan? Semua pasti mengalami pergumulan, tapi persoalannya, ketika ada pergumulan sebagai orang percaya kepada Tuhan, sikap kita seperti apa? Apakah kita mengandalkan kekuatan kita, kekayaan kita, kepintaran kita, kecantikan kita, atau kehebatan kita? Atau kita datang kepada Tuhan, "Tuhan, jolma na gale do au, ndang tolap au be on. Sesuai kehendak-Mu lah, Tuhan," ninta do. Molo songon i, puji Tuhan. Alai molo na gabe berinisiatif do ibana maningkot na manang tolap au be mandalani ngolu on ninna, berarti dia masih meragukan kuasa. Amang inang, seberat apapun kondisi hidup, persoalan kita, ya, jangan pernah berucap mau bunuh, jangan. Ya. Elaela ni sibolis do tong i. Jangan. Siapa yang nggak punya pergumulan? Semua orang punya pergumulan. Tapi persoalannya, poin yang kedua dari ayat 28 sampai 31 itu harus kita pegang, bahwa Allah berdaulat atas hidup kita. Itu. Tabereng ma jo di ayat 20, amang inang. Di ayat 20, didok disi, "Pinuji ma Tuhan i ganup ari. Dokdok pe na diporsathon tu hita, Debata do." Boi do tadok i, amang inang? "Dokdok pe diporsathon tu au, Debata do na mangurupi au." Boi do tadok songon i? Yakin? Tadok ma jo. Sauli nai. Dokdok pe. Harus dipegang itu. Sebesar apapun salib yang kita pikul, percayalah, Tuhan yang memberi kekuatan. Ya. Jadi unang pintor gale boi do lemas satongkin, ai satongkin pe tong na palilingku. Ba, unang gabe tu paningkotan annon. Ndang tolap, tolap. Kalau kita berserah, berpengharapan kepada Tuhan. Dan itu juga cara kita menghormati Tuhan. Itu juga cara kita mengakui kedaulatan dan kuasanya Tuhan. Kita mengandalkan Tuhan. Unang antong, ah, naeng masuk polisi anakku, hugaris ma jo tanoku sude asa boha, asa boi mardalan sian toru ni na so tarida. Hape lak talu muse. Stres kan? Karena tidak mengandalkan. Di Lukas kan dicatat, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Itu harus kita pegang. Allah sendiri tidak pernah membiarkan umatnya. Allah sendiri tidak pernah meninggalkan umatnya. Jadi, masihkah kita tidak mengakui kehebatan Tuhan? Hita do na jugul, alai Tuhan i do na taburai, i do? Di dia do Tuhan i? Adong inna Tuhan i. Hape lak songon on ma ngolunami torus, ba lak marpogos. Koreksi. Ba di dia do Tuhan i, siholan na masalah torus adong, siholan na persoalan adong. Koreksi, banyak berdoa sama Tuhan. I do tong. Tanya sama Tuhan, jangan tanya sama pendeta. Molo isungkun tu pandita, inna dohonon, hurang martangiang ho, Inang. I do dohononnami tong da. Aha alusannami, so Tuhan hami. Banyak berdoa supaya kita tahu ya apa yang Tuhan mau dalam hidup kita. I do tong. Molo tabereng di ayat 22, amang inang, bahwa Tuhan itu tidak pernah membiarkan saya dan amang inang naposo bulung sendirian menjalani hidup. Kasih Yesus itu universal. Dari ujung, dari Sabang sampai Merauke, bahkan seluruh dunia ini, semua itu kasih Yesus. Dia mati untuk siapa? Holan tu halak Kristen do mate Jesus i? Daong. Tu sude. Alai na manjalo, na dapot hatuaon dohot haluaon i ma halak na porsea. Anggo so porsea do hita, amang inang, dapotta i? Percuma, marisuang Jesus i mate. Ia da setiap hari Jumat, setiap Jumat Agung kita perjamuan kudus. I do? Patandahon persatuan, kesatuanta dohot Debata. Alai adong dope kebingungan, adong dope ketakutan dohot angka na asing di bagasan ngolunta. I do na mambaen hita madabu tu bagasan songon bangso Israel. Molo tabereng perjalanan ni bangso Israel, amang inang, ringgas do halak i mamuji Tuhan. I do? Ringgas. Alai holan ndang dapot na di rohana i, muruk do. Jadi Tuhan i, Musa, dia do Tuhan i? I do kan? Marungut-ungut. Alai holan monang, dipuji do Tuhan i muse? Jugul ate. Jugal. Sijugal rungkung antong. Harusnya jangan seperti itu. Kalau kita menghormati Tuhan, kita dalam keadaan suka, duka, kita tetap datang kepada, unang antar godang hepengna, jarang marminggu, holan so adong, oh, hansit hutaon hami Tuhan. Tuhan i antara bosan dohot aha ma mamereng hita molo songon i do parangenta. Alai burju do Tuhan i. Niloas do hita muse mangolu, menikmati berkat Tuhan. Yang terakhir, yang ketiga. Aha do alasanna, amang inang, umbahen na ingkon lehononta hahormaton tu Debata? I ma di ayat 32 sahat tu ayat 36. Karena Allah layak dipuji karena kemuliaan dan kekuatannya. Inang, molo dipuji amang halak inang, las do roha ni halak inang? Wo, bege amang i. Las ia. Hea do dipuji halak inang? Hea, sering. Nang tardok abe molo jarang do, bege amang. Jarang, adong na sering, adong na jarang. Amang, tababalik ma jo tong, satongkin inang. Amang, molo dipuji inang halak amang, las do roha ni halak amang? Oh, tutu. Hea do dipuji inang halak amang? Hea? Sering. Oh, mauliate ma di Tuhan. Adong do na mabiar-biar jolo dilirik jo inang i. Ya kan? Adong do na biasa aja. Itu masih manusia loh. Ketika kita dipuji, senang. Betul? Alai tong, unang tong pasipuji ala ada maunya. Jangan antong. Naposo bulung, kalau kalian dipuji sama orang tua kalian, kalian senang nggak? Ba otik, tanda na so hea dipuji natuatuana. Senang nggak? Senang ya, dalam hal apa contohnya? Prestasi. Rajin. Iya. Amang inang, hea do dipuji hamu angka anggi dohot ibotongku na di jabu i? Sering? Puji Tuhan. Makasih anak ya, Udah baik kau boru, udah baik kau amang. Las do rohana? Las. Molo dipuji antong hamu naposo bulung, unang dokkon hamu antong, mama ini kayaknya ada maunya deh. Unang i ma antong. Ya kan? Atau terbalik, ya, nga i tor curhat be natuatua i. Kalau dipuji, unang antong ro ma angka naposo bulung, mama cantik kali, marhillong-hillong kebayanya. Ah, yang adanya maumu kan, mau minta uang jajan kau. Unang i tor inna antong. Etak na sian ias rohana do mamuji. Ya kan? Itu masih standar manusia, apalagi Allah. Allah itu sebenarnya nggak usah ditinggikan, nggak usah diagungkan, nggak usah dihebat-hebatin, dia sudah. Tapi kita sebagai ciptaan harus tahu diri untuk memberikan pujian kepada Tuhan. Ise ma ison na sogot holan ngot martangiang. Ise ma na so martangiang? Dialusi ma antong ibagas rohana, na pala hu aha, na pala huboto. Alai sidohononku amang inang, puji ma Jahowa. Puji ma Ibana. Marhite ende, marhite pangkataionta, marhite pangalahonta, marhite sude ganup na adong di bagasan ngolunta. Molo tabereng di ayat 27, amang inang, aha didok disi? Pinuji ma Debata di bagasan angka luhutan, Tuhan i hamu ale angka na sian mual ni Israel. Disambung di ayat 28, itu Benjamin yang bungsu yang berjalan di depan mereka, pemuka-pemuka Yehuda berbondong-bondong, pemuka-pemuka Zebulon, pemuka-pemuka Naftali. Benjamin dan Yehuda itu mewakili suku-suku Israel di bagian selatan. Zebulon dan Naftali merupakan perwakilan dari suku-suku yang ada di bagian utara. Jadi hita na adong dison mewakili bonang, puji hamu ma Jahowa. I do tong. Jadi hami mewakili ise inang, unang inna, melalui HKBP Bonang Indah. Kalau mereka bisa memuji Tuhan, mereka mewakili, kita sudah mewakili gereja ini nggak untuk memuji Tuhan? Orang mengenal kita sebagai gereja yang penuh dengan puji-pujian, tidak? Orang mengetahui bahwa na malo, na olo do hita marende. Na malo bukan berarti suara yang penuh dengan vibra, bisa suara sopran, alto, tenor, bass. Bukan hanya itu. Sipangoloi pe ibana nga na malo i. Ela na marsiajar do, kan i do. Ndang mungkin da mintor suarangku boi songon Lyodra Ginting. Ya kan? Semua itu ada proses. Artinya, kita ikuti, ya, belajar supaya kita taat, tekun untuk memuji Tuhan. Au salut do amang inang molo di sada huria mangolu kor ama. I do. Salut da molo adong marende kor ama, apalagi adong pertambahan nangkaningan vokal grup. Songon choirs gabungan antara ama dohot, jarang itu loh. Jarang. Itu biasanya ada, tapi tidak di gereja-gereja Batak. Jarang itu. Ya, jarang. Tapi di sini ada. Ya, puji Tuhan. Pertahankan ya, amang inang. Nanti suatu hari kalau saya ke sini lagi, ingkon adong do tong i. Unang punah. Harus ada, harus bertahan. Direkrut lagi, asa bertambah, begitu. Di Minggu Palmarum ini, amang inang, ya, ayo kita jangan malas. Jangan jadi orang yang malas untuk memuji. Taparade rohanta laho manjalo parpadanan na badia di ari Jumat. I do tong. Unang adong na kaluar pas lagi perjamuan kudus. Parade rohana, parade pingkiranna, ai naeng pajumpang do hita dohot Debata, naeng marsada do hita melalui parpadanan na badia. Tapatuduhon ma di bagasan ngolunta boha hita laho mamuji Tuhan. Tapatuduhon ma di bagasan pangkataionta, pemikiranta boha hita laho mamuji Tuhan. Hea do hami amang inang melayani di salah satu daerah di pedalaman NTT, Nusa Tenggara Timur. Kurang lebih 2 tahun saya di sana, di daerah pedalaman sekali, yang tidak ada jaringan, yang tidak ada lampu, sulit sekali air. Tapi saya bertahan di sana karena Tuhan. Tapi yang membuat saya salut di sana, amang inang, apa? Suatu ketika, orang sana pernah memanggil kami masuk ke mes kita. Kita punya rumah trans di sana, dikasih pemerintah, khusus untuk hamba-hamba Tuhan. Datanglah seorang bapak, datang ke rumah begini, "Ibu Pendeta, Ibu Pendeta." "Iya, kenapa, Bapak?" "Ibu, nanti sore kita ada bikin ucapan syukur, eh. Ibu Pendeta pimpin sudah ibadah," katanya. "Ibadah?" "Iya." "Marsiberengan ma antong hami timon." "Ibadah aha, Ompung i? Hape partangiansa adong." "Bapak, ibadah apa?" "Ah, tidak, Ibu, hanya berdoa sa. Ibu pokoknya datang saja, bikin itu lagu, dua tiga lagu, lalu firman Tuhan, berdoa begitu saja, Ibu." "Oh, baik, Bapak." Pulang nih bapak-bapak ini. Kami berundinglah tim. Hira-hira aha ma nuaeng ate? Ibadah aha ma nuaeng on? Ninna rohanami ma antong. Ndang na mamboto, so dipaboa. Alai huparade hami ma, hupillit hami ma sada dongannami laho mamaritahon barita na uli on. Sahat ma di inganan i, tong do bingung hami. Ai aha sitangiangkononnami, aha sihatahononnami, so huboto hami naeng ibadah aha. Huguit hami ma parjabu i, parbagas i. "Mama, Mama, kita mau tanya toh." "Iya, kenapa, Ibu Pendeta?" "Ini ibadah apa? Mama, tadi ada bapak undang kita mau bikin ibadah. Ibadah apa tuh, Mama?" Aha ma, amang inang, alusna? "Eh, Ibu Pendeta, kita mau ucapan syukur ini." "Kenapa?" "Eh, berdoa saja, karena kita punya babi su beranak 13." Bayangkon hamu ma, amang inang, aha ma sidohononnami, maranak pinahanna 13. Alai ingkon do baenon partangiangan. "Bagaimana, Mama?" "Ya itu sudah, babi kita su beranak toh, 13. Kita mau bersyukur sama Tuhan, Ibu Pendeta. Nanti Ibu Pendeta dapat sepasang, satu betina, satu jantan babi, Ibu pelihara sudah, eh?" "Ah, baik sudah, Mama. Tidak apa-apa." Hape na maranak do tong pinahanna. Na paduahon pe tong songon i. Alai anggo na paduahon on, ndang olo be tong hami bingung kan? Tetap, tapi ndang olo halak i paboahon. Antara bingung kami, antara mereka rendah hati atau seperti apa, kami tidak tahu. Alai ndang olo paboahon. Tong ma songon i, "Ibu Pendeta, nanti kasih doa, eh, kita punya ibadah." "Eh, Mama, ibadah apa? Kemarin di sana kita bingung, ternyata itu Mama sama Bapa punya babi beranak toh. Kita bingung ini mau kasih ayat apa." Aha ma idokkon, amang inang, muse. Ndang dipaboa tong, sahat ma i san. Laho pasahathon pokok-pokok doa. "Ya, Ibu Pendeta, kasih doa supaya kita sehat, supaya kita begini, supaya kita begitu." Kita bingung. Aha do naeng sitangiangkononton? Aha do naeng sijamitahononton? Nang pe nunga huparade hami memang hatiha i. Huguit hami ma muse, anggo on aha ma na mandok huguit hami. "Bapa, kita bingung ini, kita mau berdoa, kita mau dengar firman, tapi kita tidak tahu ini ibadah ucapan syukur apa, kita bingung toh, Bapa." "Eh, Ibu Pendeta, kasih doa sa, kita baru beli senso." Senso ni hau i, amang inang. Alai ingkon do dipatupa i. Ingkon do dipatupa i. Nga piga-piga luat na hudalani hami, amang inang, pelayanan, alai anggo apala di Nusa Tenggara Timur i ma na paling luar biasa. Pinahanna do maranak, ingkon baenon do partangiangan. Senso do dituhor, ingkon baenon do. Luar biasa enggak? Luar biasa. Molo hita maranak pinahan ba do. Tu dia ma ate panggadisan on? Lehon hamu mangan, asa dok balga inna do kan? Ndang diingot mandok. Saya belajar dari orang NTT. Luar biasa. Hal kecil itu sepele, pinahan do senso, asing dope angka kuda. Ya kan? Asing dope panen. Ingkon dijou do hami. Jala Bingung do hami, itu antara rendah hati atau memang mereka nggak tahu mau bicara apa, laho asi dohononna, ndang huboto hami, alai sandok ndang dipaboa, ingkon guiton. Paling ma didokkon annon, "Su beranak itu kuda kita, Ibu Pendeta. Su beranak kita punya sapi, sude beranak." Baru alai dijou do hita. Na naeng sidohononku, boi do hita songon i, amang inang. Boi do tadok mauliate tu Tuhan i, tabaen partangiangan di bagas ni jabunta, patandahon bahwa Tuhan itu berkuasa. Kalau nggak ada Tuhan, kalau nggak ada Allah, kalau nggak ada Yesus yang mati di kayu salib, saya dan amang inang mungkin tidak bertemu di Bonang Indah. Antong amang inang, taulahon ma hata ni Debata. Unang gabe halak na malas hita. Di Poda 6 didok disi, ale sugur bahulu, marguru ma ho tu poris. Unang gabe pemalas, unang kaluar hata sipaingot i. Margogo ma hita mangulahon hata ni Debata di bagasan ngolunta. Amen. Kita berdoa. Kami mengucap syukur Tuhan untuk semua kebaikan kemurahan Tuhan. Khususnya hari ini Tuhan boleh memberkati ibadah kami dari awal pertengahan. Dan kami sudah mendengarkan firman Tuhan. Firman-Mu Tuhan dengan tegas mengingatkan kami di Minggu Palmarum hari ini, bahwa kami harus menghormati Tuhan, kami harus menghargai Tuhan melalui sikap kami, tingkah laku kami, perkataan dan pikiran kami. Tentu sebagai manusia kami lemah, Tuhan. Tapi kami percaya dan yakin bahwa Engkau Allah yang sanggup memberikan kekuatan kepada kami untuk melakukan firman Tuhan. Berkati kami semua yang sudah mendengarkan firman-Mu, ajar kami untuk merendahkan diri dan hati kami di hadapan Tuhan, sehingga kami dengan senang hati memuji Tuhan seperti Daud memuji Tuhan. Hamba sudah selesai menyampaikan firman Tuhan, tapi hamba percaya bahwa Roh Kudus Tuhan akan terus mengingatkan kami semua. Dan pada kesempatan ini, Bapa, kami mau berdoa menyerahkan untuk jemaat-Mu, Tuhan, yang ada di HKBP Bonang Indah. Tuhan menolong memberkati jemaat Tuhan, mulai dari anak-anak usia 0 tahun sampai orang tua kami yang sudah lanjut usia. Tuhan menolong memberkati kesehatan secara jasmani dan juga secara rohani. Khususnya buat amang inang naposo bulung yang sudah bekerja, Tuhan menolong memberkati mereka dalam pekerjaan, dalam usaha dan bisnis mereka, Bapa. Biarlah terus mereka mengandalkan Tuhan, tidak mengandalkan diri mereka dalam melakukan pekerjaan mereka. Buat naposo bulung, remaja, praremaja, sekolah minggu dalam masa pendidikan mereka, Tuhan menolong mereka mulai dari TK, SD, SMP, SMA, sampai ke perkuliahan. Tuhan mampukan mereka menjadi anak-anak yang cerdas, anak-anak yang takut Tuhan, dan mereka bisa menjaga diri mereka, Bapa, menjaga kekudusan hidup sebagai anak-anak Tuhan. Kami juga, Tuhan, mau berdoa, bersyukur untuk hari dalam minggu ini, untuk jemaat Tuhan yang boleh menikmati berkat Tuhan melalui pertambahan usia. Tuhan menolong memberkati hamba-hamba-Mu, anak-anak-Mu, jemaat-Mu, Tuhan, yang boleh menikmati berkat Tuhan dengan bertambahnya usia mereka 1 tahun, dari tanggal 7 April sampai 13 April 2025. Tuhan memberikan mereka kesehatan, kekuatan. Tuhan jawab setiap pergumulan mereka. Tuhan mampukan mereka untuk berjalan bersama dengan Tuhan dengan pertambahan usia. Bahkan untuk jemaat-Mu, Tuhan, keluarga yang berulang tahun pernikahan, Tuhan juga menolong memberkati amang inang, bahkan seluruh keturunannya, supaya mereka tetap menjadi keluarga yang menjadi berkat bagi banyak orang. Kami juga teringat, Tuhan, untuk jemaat-Mu yang sedang dalam keadaan sakit dan pemulihan. Kami berdoa untuk Amang Simangunsong, Amang TP Simanjuntak, Amang H Sitanggang, Amang PJ Purba, Inang Nyonya SH Sinaga boru Sidabutar, anak David Hutapea, Inang Nyonya WH Silaban boru Sihotang, Inang Nyonya Y Manullang boru Sihombing, Inang Nyonya P Naibaho boru Situmorang, Inang Nyonya M Tambunan boru Rajagukguk, Amang P Sinambela, Inang Nyonya TMS Simorangkir boru Munte, Inang Nyonya SH Siahaan boru Panjaitan. Kami menyerahkan mereka ke dalam tangan Tuhan dalam masa pemulihan, bahkan berobat berjalan. Tuhan mampukan mereka kuat secara fisik melawan sakit penyakit dalam tubuh mereka. Kami percaya dengan bilur-bilur darah Yesus boleh menyembuhkan mereka. Tuhan berkati makanan, minuman, obat-obatan yang dikonsumsi supaya boleh menjadi pemulihan bagi amang inang dan anak Tuhan yang sedang dalam pemulihan. Kami juga mau berdoa, Bapa, untuk pendeta dan juga majelis di gereja-Mu ini. Tuhan mampukan mereka untuk memberi yang terbaik untuk pelayanan, kesatuan hati dan pikiran di bawah kasih Kristus, supaya mereka boleh bersatu hati, solid di dalam Tuhan untuk melayani Tuhan melalui jemaat-Mu di HKBP Bonang Indah. Kami juga bersyukur, Tuhan, buat tim musik yang, tim singer juga, Tuhan, yang bersedia untuk melayani Tuhan pada hari ini. Tuhan berikan mereka kemampuan untuk lebih lagi, Tuhan, melayani Tuhan, bahkan mereka boleh semakin semangat dalam melayani Tuhan. Kami bersukacita bersama mereka boleh melayani bersama-sama dengan Tuhan. Terima kasih, Bapa yang baik, inilah harapan kami di dalam tangan Tuhan. Kami juga teringat buat amang inang naposo bulung yang mungkin tidak bisa hadir bersama-sama dengan kami ibadah pada siang hari ini. Tuhan tolong berkati mereka, Tuhan ingatkan mereka supaya mereka juga boleh datang nanti sore beribadah di gereja-Mu ini, Bapa. Jika mereka dalam keadaan malas, Tuhan tolong ingatkan mereka. Ketuk hati mereka, Tuhan, ringankan langkah mereka untuk mau memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terima kasih, Bapa, sebentar kami akan pulang nanti ke rumah kami masing-masing dengan berbagai macam kegiatan kami. Tuhan mampukan kami untuk tiba di rumah kami tanpa kekurangan sesuatu apapun. Terima kasih, Bapa yang baik. Kami juga teringat untuk keluarga baru yang boleh bergabung bersama dengan HKBP Bonang Indah, ada keluarga Amang Petrus Roy Markus Suzatmiko Harianja dengan Inang Octavia boru Siahaan. Tuhan memberkati mereka supaya dengan kehadiran mereka di HKBP Bonang Indah, mereka boleh merasakan kasih dan persekutuan bersama dengan Tuhan dan jemaat Tuhan. Terima kasih, inilah doa dan ucapan syukur kami di hadapan Tuhan, di dalam dan demi nama Kristus Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Amang inang, taauhon ma hata ni Debata, tapapungu ma peleanta, huhut hita marende sian Buku Ende nomor 802 ayat 1 sahat tu udutna.